tshiab dua thiab na. Ib pliag los muab yus ntuab rau nej cov niam cov txiv thiab nej cov saib tuaj saib xwb nej ho zam wb txiv pub thiab ces nyob sawv ntxov no ces qha wb kuj tuaj rau puag nram cov khoom na, tuaj mus rau puag pem ib hlis thiab Yeej Txhoos nkawd na. Ces tam sim no ces wb kuj tuaj nyob ntawm no xa khoom thiab ho tiv ib qho nyuag txhuv no thiab na, ces wb kuj tuaj nyob no tos tsheb thiab ces seb tsheb los mus dhau los yog tseem tsis tau mus dhau thiab na, ces tseem nyob qhov no tos tsheb thiab ces yuav qhov tuaj txog rau no na ces nyob no tos thiab. Qha nkawd los nkawd tseem lawv qab tuaj thiab na, ces kuj nyob qhov no tos ib pliag seb tsheb pem Vias Cas na, tsheb Vias Cas no qha wb yuav tau ib tsheb Vias Cas pem na. Ces wb tseem tuaj nyob no tos thiab. No tos ib pliag tsheb los ces mam li lav tsheb ces mam li pais puag pem ib hlis thiab ho mam li lav ib tom tsheb mus rau Loob Xas mus thiab na, ces Yeej Txhoos nkawd mam li tuaj tos wb rau ntawm Loob Xas xwb. Nej cov saib thiab cov niam cov txiv sawv daws los ho tsis cuam nrog wb pais ua ke rau puag pem Yeej Txhoos nkawd dua thiab na. Tam sim no ces qha peb kuj tseem los nyob no tos tsheb los puag tom txoj kev tom no lawm. Nyob qhov no tos seb ib pliag tsheb ho tawm los tsawg moos thiab. Tam sim no ces lub sij hawm tam sim no twb 7 moos kiag thiab. Tsheb tawm puag tom txoj kev no los ces wb yuav mus qhov no rau puag pem no thiab mus tej zaum paj mam li ib ob moos thiaj li ho txog thiab. Sij hawm tam sim no ces tsheb twb los thiab, wb tuaj txog ntua ces tsheb twb los thiab, ces npaj mus. Tam sim no ces lawv kuj yuav tsaws khoom thiab nkawd ho yuav pais na. Sij hawm tam sim no ces kuj nce tsheb nyob rau saum tsheb no mus tuaj mus rau puag pem ib hlis thiab Yeej Txhoos nkawd thiab na. Tam sim no ces tab tom tuaj mus kiag thiab na, tseem nce plas toj ntxhab no puag saum ub thiab plas toj no nce toj deb kawg nkaus li. Ces nej cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws los yuav caum nrog wb mus ua ke rau puag pem thiab na. Wb twb los tau rau nram zos no tau li ib hlis ntau los yog ib hlis kiag thiab na. Ces hnub no kuj rov qab mus rau puag pem thiab na. Ces nej ho caum caum nrog wb mus ua ke thiab na. No los neeg kuj tuaj mus coob kawg nkaus li thiab na, kuj zaum tsheb me los yog tsheb khiau no coob kawg nkaus li. Los mus rau qhov twg los nyias mus nyias li ces kuj sawv daws mus coob coob kawg nkaus li na. Nce plas toj no ces cov tsheb no ces muaj zog tshaj plaws li thiab, kuj tuaj laib neeg coob kawg nkaus li. Sij hawm tam sim no ces qha wb kuj tuaj txog kiag rau ntawm thaj npau thiab na. Tuaj txog ntawm daim paib Xais Xum Npus no thiab ces mus ncaim txoj kev sab xis tom no ces mus rau tim Loob Xas xwb na. Wb tseem nyob no tos tsheb Loob Xas los thiab. Caij tsheb pem Vias Cas tuaj txog qhov no ces kuj nres rau no, nqis rau no ces tsheb kuj pais rau puag pem Vias Cas thiab ces wb kuj nyob qhov no tos tsheb Loob Xas los na. Tos tsheb Loob Xas los ces mam li caij tsheb Loob Xas no tau rau puag tim Loob Xas thiab na. Ces wb tseem nyob qhov no tos tsheb thiab. Sij hawm tam sim no ces qha wb ho twb caij tsheb ntiav tuaj rau tim Loob Xas thiab na. Twb tuaj txog rau ntawm qhov chaw lawv nres tsheb zaum no thiab. Neeg lawv thauj tuaj txog rau tim no ces tuaj zaum no tos ces lawv mam li caij tsheb tuaj tos na. Ces qha wb kuj tseem tuaj zaum no ces tos Yeej Txhoos lawv koom es lawv mam ho tuaj tos thiab. Ces kuj tseem zaum qhov no tos na, zaum qhov no tos Yeej Txhoos lawv mam tuaj tos wb thiab. Wb tuaj txog kiag rau tim no ces lub sij hawm no ces twb yog 2 moos twb yuav 3 moos thiab na. Tam sim no ces tshav kub kawg nkaus na. Wb tseem los nyob rau ntawm khiau tsheb no tos Yeej Txhoos lawv mam li ho tuaj tos wb rau ntawm no thiab. Wb twb nyob ntawm no tos zoj ib nyuag pliag no thiab na, wb los lub tsheb 12 moos tawm, los tsheb 12 moos tawm los rau tim Loob Xas tim no ces kuj yog tias los txog sai kawg nkaus li thiab. Npaj no wb tuaj ces ho cawb lub tsheb pem Vias no nws ces nws ib nyuag tsav, nws ib nyuag tsis tshua nres los ib nyuag cav ceev yog ces peb kuj nyuag tuaj, qha wb kuj nyuag tuaj ntxov zog thiab na, tuaj txog ntxov zog rau tim thaj npau thiab ces ho tsheb ho los rau tim no ntxov thiab ces wb ho caij lub nyuag tsheb me ais los twb ho tsis tau muab yees dua los peb sawv daws tau saib los nej ho zam lub txim pub thiab. Ces wb kuj tseem nyob qhov no tos ib pliag yog Yeej Txhoos tuaj tos wb qhov no xwb. Wb kuj tuaj nyob no tos Yij Hli thiab Yij Ntxoog nkawd seb thaum twg nkawd tuaj tos wb thiab, tab sis wb kuj nyob tau 2 xuab moos nkaus nyob no tos ntev tshaj plaws li, nkawd tsis tau khoom na. Hnub no tej zaum nkawd tseem ua neeb kho Yij Kaub tus niam tsev thiab ces kuj tseem ua neeb thiab ces tej zaum nkawd tsis tau khoom paj xov tooj thiab ces kuj nyob no tos seb pliag tsaus ntuj los yog 5 moos tej ntawd seb nkawd puas tau tuaj thiab. Nyob no tos 2 xuab moos thiab tos ntev kawg nkaus li. Nyob ntawm Khiauj Tsheb no ces laj nyob tas li. Yus laj nyob thiab yuav nkees tag li thiab. Nyob qhov no tos ces zaum qhov no ces pob tw loo tag li thiab. Nyob qhov no tos twb 2 xuab moos tawm no, tuaj thaum tuaj txog kiag thaum 2 moos ces tam sim no twb sij hawm no ces twb yuav 4 moos li, twb 4 moos 3 moos tej ntawd thiab. Kuj xyov tav twg nkawd mam tuaj li thiab na, ces tseem nyob qhov no tos. Ib xav nkawd tuaj tsuas yuav mus tsev, yuav mus rau pem nkias tsev thiab yuav mus da dej na. Tuaj ib hnub no ces nyob nram tsheb, cov tsheb ntawd ces nyob pob tw ces pab av los yus tab los av daj rhuv ces ib ce los nplaum kawg nkaus na. Ces twb xav xav tias tuaj txog ntua ces tej zaum nkawd yuav tuaj nyob tom thiab yuav pem da dej, tab sis tuaj txog ntua ces tseem tuaj nyob tom ntev kawg nkaus. Ces nej cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws los ces caum nrog peb nyob ua ke no, qhawv nyob ua ke no seb thaum twg nkawd ho mam tuaj tos wb mus rau pub pem nkawd tsev thiab na. Wb tos ces tam sim no ces Yeej Ntxhoo kuj tuaj tos wb thiab na. Ces tam sim no ces qha tom nqa cov txhuv coj mus tso rau saum tsheb. Yeej Ntxhoo, tas nej pab tsis a? Tas nej pab tsis a? Npaj li. Yeej Ntxhoo tuaj tos wb ces wb yuav mus nrog Yeej Ntxhoo caij tsheb mus rau pub tim tsev thiab na. Nqa hnab khoom tso rau saum tsheb tas ces npaj nce tsheb mus thiab. Sij hawm tam sim no ces Yeej Ntxhoo kuj tuaj tos tau qha wb thiab na. Ces peb kuj tawm ntawm kev tsheb no tuaj mus rau pub pem Yeej Ntxhoo nkawd tsev thiab ces mus txog tod seb puas coj Yeej Ntxhoo nkawd lub tsheb mus ntxuav li cas thiab. Tam sim no ces lub sij hawm tam sim no twb yog 4 moos twb yuav 5 moos kiag thiab na. 5 moos no, 5 moos pem yias yom. Lub sij hawm tam sim no ces Yeej Ntxhoo peb kuj los txog rau ntawm qhov chaw uas lawv ntxuav tsheb cov tsheb loj no thiab na. Ces Yeej Ntxhoo kuj muab tsheb rau lawv mas tsa coj mus tso rau pem qhov chaw ntxuav tsheb pem no thiab. Ces ntxuav tsheb tsuag tag ces kom tsheb txhob los los av txhob los kwv nyob thiab no ces peb mam li ho mus rau pub pem Yeej Ntxhoo nkawd tsev thiab na. Es coj tsheb los ntxuav ntej tso, tsheb ces loj loj av kawg nkaus li ces muab coj los ntxuav kom tag ces peb mam ua ib zaug mus rau pem tsev xwb. Kuj xav tias Yeej Ntxhoo kuj xav tias yuav xa wb mus ua ntej rau pem tsev tab sis ho yuav laib tuaj ob peb lwm tseem rov qab tuaj ntxuav tsheb thiab ces nyuaj kawg nkaus li ces kuj ntxuav tsheb tag ces peb ho sawv daws mus ua ke rau pub pem Yeej Ntxhoo nkawd tsev xwb na. Lawv kuj muab thaub coj mus tso rau pem qhov chaw ntxuav tsheb pem lawv mam ntxuav. Ces peb kuj nyob zaum qhov no tos thiab. Ces tam sim no ces lawv kuj muab Yeej Ntxhoo lub tsheb ntxuav thiab na. Ntxuav tsuag tas no ces peb mam li mus rau pub pem Yeej Ntxhoo tsev na. Peb ces tej kev no muaj pam tus tsheb loj av tus no ces coj mus tas los yog coj khiav tej kev muaj pam no ces loj av thiab. Tam no ces ib tug kuj ntxuav cov nyob rau ntawm cov teb chaws ko taw no thiab no, cov ntaub so no thiab. Ob tug ces kuj ntxuav lub tsheb na. Ntxuav tsuag tag no ces peb mam li mus ua ke rau pem ib ntxoog tsev thiab na. Kuv qhia wb twb mus rau nram zos los tau li, twb yuav tau li ib lub hlis kiag thiab na. Peb mam li rov qab laib tuaj thiab. Kuj tau yuav tej muaj zog ntxuav yuav tsheb no ces kuj laib tsheb huv xyoo nkaus li. Ntxuav no ib lwm no tag ces tseem muab xab npum coj los tsuag ces mam rov qab muab dej coj los yaug thiaj li huv thiab. Ua ntaub qab tog lawv ua ntau tib ko na. Xyoo tam sim no ces lawv muab yaug cov niag av ntawd tawm tas thiab na, ces lawv kuj los muab cov xab npum los yog cov tshuaj zawv kom tsheb ho huv thiab ces muab tsuag rau tsheb tag no ces mam li coj phuam coj los ntxuav los yog coj los so ntxiv thiab na, ces ntxuav kom huv tib si na, ces mam li xuas dej rov qab los yaug dua thiab. Ces ntxuav tshuaj no tag ces peb mus rau pem ib ntxhoo tsev thiab. Lub sij hawm no los lub hnub nws twb yuav poob lawm tiag tiag thiab na, twb yuav tsaus ntuj tiag tiag lawm thiab. Ces ntxuav tsheb tsuag ces ib ntxhoo peb ho mam li mus ua ke rau pem ib ntxhoo tsev thiab na. Muab so no tsuag tag ces mam li rov qab tau dej coj los yaug dua na, yaug tag ces mam li coj los so thiab coj los tshuab tej ntawd tag ces peb mam mus rau pem ib ntxhoo tsev thiab na. Wb kuj mus tsev tau ntev ntev no twb ho tau ib hlis kiag lawm thiab. Mam li rov qab dai tuaj rau pem ib ntxhoo thiab ib hlis lawm pem no thiab. Sij hawm no ces los muab ntxuav laij na, muab ntxuav laij ces kuj coj los tso rau ntawm no ces muab so. Kuj ntxuav laij tas thiab ces kuj coj los muab so tag ces peb mam li so kom huv kom txhob muaj av kub thiab no ces mam li laib thiab na. Tsis muab koj laj los so kom huv thiab ho tseem so lub rooj, cov rooj sab hauv tib si na. Tseem ua tshuab kom huv mam li laib thiab. Tam sim no twb yuav tsaus ntuj kiag thiab na. Twb yuav ntxuav tsheb tag no ces so tag no ces twb yuav tsaus ntuj thiab. Tam sim no ces lawv kuj nqa lub nqus kub hnyiab coj los nqus rau hauv lub tsheb no thiab na. Muaj kub hnyiab muaj av thiab no ces lub ntawd muab nqus tag nrho na. Ntxuav tag los tseem tau los so tej rooj no thiab tseem tau nqus tib si kom txhob muaj kub hnyiab rau hauv tej hauv rooj hauv no thiab. Kuj xuas lub cav nqus kub hnyiab no coj los nqus cov kub hnyiab rau hauv tsheb los tag thiab. Nqus tsuag tag thiab so rooj tej ntawd tag ces peb mam li mus tsev ua ke na. Lawv kuj coj lawv lub hua ntais tuaj rau lawv ntxuav thiab na. Lawv tab tom ntxuav ib lub hua ntais rau pem no thiab. Sij hawm tam sim no ces kuj ntxuav laib tsheb thiab na, ces kuj lem tsheb tig tsheb los mus ces yuav los mus rau pem ib ntxhoo tsev thiab na. Tam sim no ces tab tom lem tsheb thiab. Yuav tsaus ntuj na, peb ntxuav tsheb tag nrho ces twb yuav tsaus ntuj thiab. Tab tom lawv ntxuav tsheb tag ces txawm sij hawm tam sim no twb yuav tsaus ntuj kiag thiab na, twb yog 5 moos tawm kiag lawm thiab. Ces lub sij hawm no peb kuj mus na, mus rau pem ib ntxhoo tsev thiab. Tsaus ntuj thiab ces yuav mus da dej thiab. Tuaj ib hnub no los tiv tiv pam av tuaj thiab ces ib ce los nplaum tsis paub nyob kiag li thiab yuav mus da dej thiab. Ntawm tsev na, ces peb kuj yuav nkag pais rau hauv ib ntxhoo tsev lawm xwb. Aub, yog mas luam los? Yog mas luam cov ne.